780. Tingnan mo, 10 seconds na. Di pa ako makaregister. Kaya mo na, hindi ka makarig. Gago, red tayo. Galaw pre, madidisi kayo. Galaw, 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 galaw. Galaw, galaw kayo, galaw, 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 galaw. Galaw, galaw kayo. Compress. Ops kagad, sis. Repeat. Ops kagad. Para makaro, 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 makaro. Otopat nyo pre, may patsa dito ah. Makaro, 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 makaro. Okay, nandun sila sa bakal pre. To, red. Oh, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan. Makikliban si Nixie. To, tara, ready, combo. Up. Ready, one. Up. Gago. Dito, makaro, makaro, ready, chain up. Ready. Makaro, si Lawrence, ready, one. Up. Ready, combo. Compress, compress. Wala na tayo, MH. Tara, ready, chain. Tara, Maki. MH kagad, base, chain up. Huwag kayo, pre. Makaro, makaro, makaro. Dito lang, dito lang, dito lang. Babalik tayo, pre. Tara, pre. Tara, tara. Okay, recorded tayo. Ito, ready. Ready, combo. Up. Huwag na tayo tumalandad, ah. Ready, chain. Up. Gago, sa akin pa napupunta. Makaro, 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 makaro. Makaro, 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 makaro. So, ready, one. Up. Ready. Wag na, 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 wag na yung cut. Emits kagad, bes. Emits kagad, emits kagad, emits kagad. Tara, balik. Balik na ulit sila. Utang ina mo, kasama natin yung Virador. Dikit kagad. Okay. Dikit, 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 dikit. Ito sa bakal, sa bakal, sa bakal, sa bakal, sa bakal, sa bakal, sa bakal. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Sige, patay niya. Ready, combo. Up. Muhammad G. Okay, busing mo. Tara, makaro, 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 makaro. Yung sumusunod kayo. Ito, Salbayo, ready, combo. Up. Bisa na yung Maki. Base, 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 base. Base, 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 base. Makaro, emits. Makaro, makaro. Emits. Nagsasabay yata kayo ni baby mag-MH. Ito. Dito sila Gio. Ito. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Ito yung Daxus pre. Yung Daxus oh. Gago. Makro. Ito. Ready. Combo. Up. Kaya ending. Di ako makunat yan. Makro. Sa bakal. Makro. Slow na yan Maki ah. Slow na yan ah. Okay, combo. Up. Gago sa akin pa rin. Right. Distribute. Tara, galaw. Sabakal ulit yan sila, pre. Ito, sa baba, oh. Ito. Ready, combo. Up. Gago. Oh, yun ang Virador po. Kupal. Ready. Ito, kay Momoji muna. Ay, wala. Dito lang. Patay mo na itong Lactus. Ready. Combo. Up. Nakarang. Dito tayo sa base dito, boy. Compress MS muna tayo. Nakarang. Ang ino. Go ka. Ready. Combo. Up. Ito. Ready, slow. Up. Alis ka dyan, Nix. Ready, one. Up. Huwag mo sila sundan, Nix. Sila Momoji. Nakakaro. Ito, ready, chain. Ito, hindi naman nagpapatch yung Lactus.
Ready. Combo. Ba't mo dyan para hindi tayo, ano, para hindi yung iba cooldown. Tara, ready. Combo. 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 Up. Ready, chain. Up. Ayun yung king. Ready, slow. Up. Ready. 1. Up. Ito po. Takinan ni Nix yan. Likot. Laging nandyan. Ready, combo. Up. Hindi na nagpapats yan. Makaro. Tama ka sa wave, Nix. Ready, chain. Wave. Ready, chain. Up. Ready, 1. Dito lang. Ready, 1. Up. Wait. Dito lang. Taki na, naiilang ako kay Nixie. Makiklibang ka kasi ng guardian namin, bis. Malawak yung guardian namin. Ready? 1. Up. Okay, kota muna kayo. Okay. Kota muna kayo. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras. Makro. May siya. Wala. Balik. Makro. Ready, slow up. Ready, 1 up. Ready, chain up. Ready, combo up. Hindi patay. Di pa rin namatay. Tinalunan ko na yun. Binibili tayo. Inday. To, ready, chain. Up. Chain pa lang kasi, Kitty. To, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. So, ino mo kay Chambe, ha. Makara. To, ready, combo. Up. Adila na yan, bes. Di na nagpapat yan. Dead. Hanggang. Sa amin lang, Kitty. Ready, chain. Up. Pag yung pagka-give Kitty, sa amin lang. Kasi hindi mo makakontrol yung talon mo eh. Try miss tayo. Kanan. So, cloud strike ko, chain up. Yung swerte yung chambi ah. Balik. Remit siya. Okay, remit lang ah. Hold on lang. Ito yung king oh. Ready combo. Maki, ikaw, combine mo. Hindi ka na lang kita na-harassal. Okay, hindi nagpa-patch. Maki. Naro-assault ni normal attack tuloy ni Kitty. Yung nakita boy. Nagpa-patch. Balik. Ito. Hindi nagpa-patch yan. Tado kasi nagtotornado pa eh. Parang hindi data. Wala yun. Nakabihi ka ba? Compress. Ano ba yan? Tara. Ano yan? Konta na yung mga yun. So, ready, low. Up. Slow na yan. Ready. Up. 1. Up. Atras. Ito yung grind, pre. Oh. Gagawin, hindi nagpapats yan. Itong grind, eh. Kaliwa daw. Dito lang.
Kaliwa. Green. Ay, makro. Nandito sila sa kabila. Nandito sila sa kabila. Ready, combo. Up. Makro. Ito. Ready. Chain. Maki. 1. Up. Ready. Go. Up. Makro. Ang wago. Ready, chain. Okay, hawak kayo chain ah. Chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Gago, wala tayong PU. Putang ina mo. Kaya pala makunat. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ito na lang, sila mabuti. Ito. Ready, combo. Up. Okay, ikaw na lang kumambo. Sa ako ibig ko. Next one. Ready, 1. Up. Ready. Makaro. Ito MS, Jero. Dito lang. Sa makro ko lang. Gok, sa makro ko lang, Gok. Masyado ka nang malayo, Gok. Gok. Ito, yung black, oh. Maki. Op, mamamatay na yan. Makro. Ito sila Lactus, oh. Ready. Wait lang, ala pa. Makro, ready. Combo. Up. Ito, ready. Sige, chain. Up. Hindi naman nagpapat. Ready, 1 up. Hindi naman nagpapat eh. Ito pa wago, ready. So, wago na sa portal, oh. Atras. Ano. May reapers dyan, ah. Pero pwede pala ganito. Naka-BA ba kayo? Hindi. Tara, makro. Makro lang, ah. Makro lang. Wag. Ito, ready. Combo. Combay mo, Maki. Combo. Up. Ready, 1. Up. Go. Wag. Makro. Maswerte eh. Chambi, ah. Sidad pa nakakapatay. Kaya, atras. Hinabol tayo dyan, boy. Takbo. Pasok base nila, boy, ah. Okay, pasok base nila, boy. Pasok. MS, boy. MS tayo dito. Tingnan natin kung habol talaga. Makro. Ito, ready, chain. Ito, hindi nagpapats yung king. Makro, gago. 31-0, 32. Ito, ready. Low, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Nice one. Panginoon, piling dito to. Ito, ready, chain. Up. Ito, ready. Ito, hindi naman nagpapat to. Okay, image siya. Image. Madam, nasa base jet. Kaya lang gusto mapasok. Green. Hindi, nandiyan na si madam. Sa likod natin. Okay, ready. 1. Up. Patayan, tatlo tayo. Gago, nag-miss. Sayang, yam na. Tang ina ni Kitin, lala, no? Tang ina, nando na kagad siya sa dulo. Teka lang, easy ko lang sa iyo, madam. Harap na. Balik. Nandito yung grind, pre. Nandito sa gilid. Dito sa gilid tong grind. Ito, Maki. Tara. Emit siya. Ito, upper tulay, ah. Andyan, Maki. Pasok. Ito, ready combo up. Idol. Atras. No, yung Ireland, boy. Ay mo ba mag-slow? Hindi Makro. Gago, Dex type kasi. Hindi rin naaabutin, eh. Siya lang ba yun ang bigla?
Makro. Papunta din sila Jordan. So, ready, combo. Up. Okay, Maki, sa'yo na yan. Hindi nagpapat ka ngayon. Nice one. Aray, balik. Ito, Pio daw. Wala na. Chain up. Hindi nagpapats. Makro. Dali mo, Maki. Nandito sila, boy. Dito sila. Ito, ready. Combo mo, Maki. Combo. Up. Chain up. Gago, tumabi kayo Raging, pre. Ready, one up. Ayun. Tanginan to, baka tumabiyak si Raging. Ano? Ito, makro, ready. Combo. Wag. Tanginan na eh. Tignan mo, dumidikit si Raging sa inyo eh. Ikliban tayo dyan. Patayin muna natin yung grind dito sa sulok. Ito. Slow ko to. Ready, chain up. Makro. Ito, patay mo na ito mga kayo. Ito pa, yung grind pa dito. Triple kill! Tara. Tara. Nandun lang sila. Tara. Combine mo kagad, Maki. Ayos niyan ko lang. Ready, chain up. Ready, one up. Yung king. Ready, slow. Up. Yung papatayin kayo. Ito, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Salbahe. Wala, di nagpapats. Ayun na. Ready, slow. Up. Tara. Buti nang naglaro, ano? Hindi, inahabol din nila Mart. Nandun sila Mart. Ito, panap. Pumasok. Yaman. Gago, patay ka dyan. Tangina, kulit mo dyan eh. Patay ka dyan, boy. Plus try dyan, miss. Ito, yung cutie. Slow ka. Tapay yung grind. Balls to. Assault mo na lang to. Double kill! Sa sidad, nareso niya ba? Nakadalawang beses yung plus 9 sa akin. Sakto talaga bitaw niya. Makro. Ay, aero dyan? Alam ko meron dyan eh. Kabilgok. Ito, ready, go up. Ito, takbo. Ready, combo. Up. Kainin mo natin, gago. Karo, makulit ka. LS. Plus 3 minus 2. Makro. Kulit ka. Ready, slow. Ay, sa'yo na yun. Ito mga kayo, ready, combo. Dito, combo. Up. Ready, chain up. Wala ka palang combo. Ready, slow up. Ready, one up. Lactus ready, combo. Up. Wala na, hindi nagpapats na kayo kahit Rosal Shockwave. Gago. Sayang. Iwatin nyo, bis. Sarili nyo, bis. Pag alam nyo hindi nagpapats, huwag itirahan. Yan yung si Maki tumira. Ano, Makro? Ito. Ready, chain. Up. Tayo, boy. Makro. Ano tayo, mate, ha? Compress. Ito, Salbayo. Hinabol ko. Makro. Ito.
Oh. Tara, base na. Base na. Dito sa yan. Okay, mabuti natin ng bata king. Okay na. Bye now. Seriously, boy. Ewan ko. Ito lang. Stiga. Yes. Ready slow. Tara, makro. Okay, makro lang. Takbo niya. Trust niya. Naka-image na lang. Tara, makro. Layo ni madam eh. Tayo dito boy. Sige. Ano na, dinabot yan. Ano, nag-image na, baby. Nandiyan pa yan. Tara. Oh. Hindi mo nagpapatsin. Ang ganda. Get lang yan to kalaban eh, no? Reapers. Kaso nakasama yun eh. Tara. Ikot mo boy. Try mo ikot. Ba tayo? Try natin. Tara dito. Yun. Ready up. Ready. Atras ah. Makakara. Diba? Tangin na, nawala na yung kakampi natin. Naligaw na sila boy. Ito, combine mo dito Maki ah. Apartulay daw nila eh. Naririnig ko eh. Sa likod daw. Ito sila Maki. Ba't ako na? Ready, one up. Taga lang boy, pa-LS. Wala ko image ha, di ako inabot. Okay, baka mo di ready chain. Chain, up. Ready, one up. Triple kill. Tatlo na deaths ng STG boy. Combo lang tayo boy, sa taas, sa ano na lang. Dito lang. CS. Nakuha ko rin lahat yun eh. Tatlong lang nakuha mo dun eh, no? Dapat din. Apat din ba sila? Nakakara, balik. Emit nga naman tayo, pre. Hindi kasi ubra kung sila pang habol ko kay STG, mapupids lang si STG, no? Hindi, nasa main yun, nakabulin yun. Kaya nga, nakasama sa mini. Kaliwa. Chain up. Up. Tangina, nakawad-kuwad sila Doxio. Payala. Relax. Patay si Mami. Ayan, nabil na naligaw. Jer, tatakikot. Ready, slow. Up. Basket to. Wala. Nag-miss nga eh. Baby, wag na overextend, baby. Ikaw lang epis na nandito. Wait lang, mamaya. Si Madam Hilda mo na. Pasok ka rin, Madam. Ito yung blue yun. Ready, chain up. Ready, one up. Diin niya. Ready, combo. Up. Hindi. Okay na. Dito lang. Angat. Ready, chain. Up. Wala ka. Babasok ka yan. Mabibigay tayo nun eh. Ikot tayo. Biglay natin pag alam natin, pag nakita kong clashing, doon tayo sasali. Pero pag alam nilang lilikuran nila, mapos sila. Yari tayo doon. Tara. Ito, ready, chain up. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Combo na lang natin.
Pag nagpa-patch base, kahit sino makakuha niya, babatan. Pa ba? Ready, chain up. Upper daw sila, makro. Wala, diretso mo naman kaya, huwag ka naman mag-babs. Image gago, kakapusintas. Wala, ito lang sa upper, oh. Ito sila, oh. Ready. Okay, combine mo na, Maki. Hindi naman nagpa-patch sa mga yun. Patay mo na yung mga. Triple kill. Pemit siya. Galaw. Itong cute yun. Ito Samar muna, sige, patay mo na muna yan. Ina mo, gulo mo. Sige, patay mo na muna yan. Lumiko ka na eh. Taka, bumalik ako. Ready, one, up. Patay mo na yan. Gago, layo. Ready combo, up. Makro. Tara na boy, may mga ano na. May mga langaw. Sabi ko, kill. Baba tayo. Sabi ko, kill mo na nila yung Berador. May makapal boy, slowan natin. Wala dyan. Nakaharap. Last, takarap ba? Ano tayo? Si bakla oh. Angat. Pasok. Ito, ready combo. Up. Ready, one up. Nice one. Ready. Chain. Tara makro, kakanan tayo. Tayo nakabulin yan eh. Naitatang na 71-0. 71-0 yung baby, gago. Na-alerto sila, gago. Na-alerto sila, boy. Dito lang. Elis, abulin natin to. Nice, low na yan. Ready, chain up. Ready, one up. Ano ba itong kiss dyan? Hindi ba't nagmi-miss yung ano? Nagmi-miss yung kill ko. Gago, inubos sila ng Berador. Iyo dyan ah. Ginabot. Oh, yung lino. Oh, ready, chain. Up. Labas. Labas ka bakla. Stocking ko sana. Pero gago, sinusundan tayo, boy. Ba't umaatras yung iba? Ito, patay mo muna si Grind dito. Nastig din ito ni Greg. Kaliwat kanan. Sure medal nga daw yan, Liz eh. Sure medal. Ay, natulikid eh. Kaagaw mo ta. Thanks. Wala pa tayo, Mitch. Wait natin si baby. Wala eh. Kanan. Balik tayo. Balik. Kanan tayo pag angat ta. Kanan na. Ready. Combo. Up. Ay, gago. Nandyan yung kaya sa baba, boy. Tara, silipin natin. Tara, 3. Tara ba? Ready, slow. Pergad nandyan ah. Low. Addition na lang. Low. Up. Ready, chain. Ay, patay mo na yan. Tara, makro. Kawawa naman. Andun yun, boy. Yung may- Andan yun, didiretso yan. Nakara. List nila. Makara, balik. Hindi tayo. Pilit tayo. Balik. May LS ah. Edes mo na. Nakaklik lang ako sa dulo eh. Nagre-reply lang ako. Okay, nakara. Okay, nasa bakal, Maki. Convoy mo na. Ayan o. Convoy mo na, Maki.
Kamay mo na, hindi naman nagpapatsin ngayon. Ano? Nakuha ko pa isa. Sino? 7. Huwag nyo naman eh. Nabunutan natin yan. Hindi mag-gamit yan. 3, 2, tara ba? Tara, pagbaba, sakto yan. Chain. Chain. Ready, slow. Slow, up. Nakaribang pa sila. Ready, atras. Gago, nag-miss. Konti lang. Atras, tara. Ready, 1. Ah, wag. Dami yun. Madami. Atras. Kaya nyo na yun. Ano nyo? Dito lang. Nakakarami naman sinang-reso yata doon eh. Ako. So, ina mas panlaban pa sa res 1 si Madam Hilda. Ako. Ito, ready, slow. Wala na. Makyat na. Nakaharap yan dyan, boy. Nakaharap yan dyan. Si baby din pala, 17 race mo. Emit siya. Sino meron? Wala parehas. Tara. Ready, slow. Up. Ready, 1. Tama. Pinaanan sila ng Nimrod. Puta. Ano yan? Sige. Slow cripple mo lang. Tara, ready. Chain. Gago, nagal-type ko. Nag-server list ang puta bading. Pride ang putang ina. Ito naman. Ano ba, islawan natin yung ano? Pal. Ayun o. Ready, slow up. Alam, matras si... Wala na, takbo na. Sayang. Nalitsidad, sayang, gago. Oo, alit si Dad. Naglalag yata siya. Isa pa. Ready. Wag na. Sinagpinan dyan eh. Takay na ba't ang hilig sumabay ni Nix sa gano'n na ayop? Bakit? Ayaw mo? Wag na. Nandun si Nix eh. Ito, patay mo muna to. Okay, pabalik ako sa ano. Nakakaroon. Dad, digit. Wait lang, hintayin tayo pre. Tatlo tayo nagsisig. Ready, slow. Ready, slow. Up. Yung AI ah. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ay, grabe yung dyna. Oo, boy. Ano? Ready, chain. Yung ina mo, ang pride ni Gago, nag-server list na naman. Hindi naman sa trasto. Waka. Tangina, ito, ready. 3, 2, 1, ready, combo. Up. Double na yun ah. Ready, 1. Up. Ready, chain. At. Ito pa, ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Yan. Ito, ready. Ito, ready. Slow. First target, slow. Slow, up. Atras na. Wala na yun. Mahaba lang yun, pre. Abutan pa tayo dyan. Sa baba tayo manggaling. Wala. Tara baba. Ready, slow. Angat. Di naka-ready. Ready, slow. Up. Miss yan. Atras. Sakto yun, bro. Atras. Wala. Sagad yun. Makro ko. Makro. Kaliwa. Ito, ready. Kambay mo to. Combo up. Ready, 1 up. Busin mo. Hindi na nagpapats yan. Pats, gago yun lang. Triple kill. Ready, chain up.
Yung Lyle, ready, slow up. Ready, 1. Sa Lyle muna, ready, 1. Up. Ready, combo, up. No. Yung BBA yan. Yeah. Test ko yan dati sa SG. Madam Lyle, makro. Ito, sa baba, yung kando. Slow pa. Tang, ina mo ah. Slow ko muna. Tara, ready, combo. Up. Sayang cut, nag-miss ko yung ano mo, Thunder Strike. Dito tayo. Diyan sila. Tara, balik. Andito sila, oh. Ready. Comboy mamaki. Ay, siyang ko. Eh, yan mo lang. Skill mo lang. Hindi mo nagpapat sa mga yan eh. Pusin mo lang yan. Triple kill. Komandan mo si Boy. Ready, chain. Tago. Sink. Ito po. Patay mo lang. Gago, buhay ko. ACX. Patay ni Kitty. Ito po. Tara, makro. Ready, slow. Up. Ano si Secret. Gago, dahil na. Ito, likod doon. Nasa likod sila, Pirga doon. Ito, tara, ready, chain. Ready. Takina mo, takbo siya. Ready, slow. Up. Ride niya. Ride mo naman, boy. Makro. Bading daw. Makro. Mapapapay niya din. Gago. Iko tayo. Tara, pasok. Ay, nagagi. Wala tayong bitch. Ay, yan na yan. Meron, nag-running emis, boy. Ano na. Makro. Ready, slow. Bumabaan na. Makro. Ilis mo na. Cutie, wag mo combine yung cutie ah. I-slow ko lang, slow mo lang rin Maki ah. Tara. Baka si Short. Dito, Ano yun? dito sa kaya sila dito. Makro. Dito sila ka do, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Tang ina mo, wala nang piyo. Slow mo yung card. Okay. Abot natin to dyan. Slow ko. Ba't natin yan? Ready, combo. Up. Ito ba yung Lilo? Ready, chain. Ito ba? Chain. Up. Nakabihin na yan. Tayo, binihin na ni Madam Hilda yan eh. Tara. Makro. Yan mo yung emis na rin. Ito, combine mo. Sige. Emis na lang yung si Madam Hilda. Makro. Ready, slow. Wala na. Hindi pala sila lumabas. Saan si baby? Nasa labas. Ayun nung kay baby yun. Nagpapat si baby. Ito. Pinakuyog siya. Combine mo, Maki. Ready, 1. Wala na. Ano? King. Uy. Sino? Ready. Hindi naman nagpapat eh. Chain up. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Ungkad. Hindi nagpapat yung king boy. Ito, Lactus to. Hindi nagpapats. Kaya mo patay ito siya. Hindi ko na kinocommand din eh. Tarantado ka, naka-cancel. Putang ina niya. Ang guloy ba yan? Naka-BA ka pala. Limits na? Hindi ako nila eh. Lumapit ka dun eh. Tarantado ka rin eh. Ayun na boy. Ito, ready chain. Chain up. Ready, 1. Madami dyan ah. Limits. Makro. Ikot tayo ba ako dyan? Wala tayo image. Yes, ba? Epis natin. Ayun na dyan ah. Eh, ba't epis lang natin ba image? Makro muna. Tara, makro. Makro muna. Tara, 3. Tara, baka. Ready, 1 up. Saan ba kayo? Ready. Tara. Sige, bigay mo muna yan. Chain up. Ready, slow up. Ito. Ready, combo up. Patay ako. Putang ina mo na. 3 ang kanong kada. Ready, chain up. Ready, combo up. Ready, 1 up. Ready, low up. Wala na, makikliba ka dyan, Maki.
Wala. Abal ka, Dad. Pasok ka green. Matay ba kayo ni Dad? Aro, ito. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Wala akong image eh. Okay, busin mo. Makaro. Makaro, atras mo na, pre. Ang gulo na. Ang kalat. Di abot, boy. Dalawa lang tayo. Tara, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Itandaan na, boy. Papi. Tara, ready. Chain, up. Ready, 1. Up. Ready. Low. Up. Ready. Combo. Up. No. Ako sa CR. Ito, ready. Chain up. Di ka Okay, patay mo na. Hindi, miss pa sa akin. Ayun, ready, combo. Up. Combo kaya. Pero, makakaro kayo na wikit dyan, boy. Makiklibang kayo sa Mirador. Salbayo. Okay, pwede na. Nice one. So, chain up. Okay, ready, slow. Up. Okay, ready, chain. Up. Nabigay kayo, mga ulul. Ready, 1. Bihing kayo. Yung kado. Balit nyo. Okay. Ito yung Laxus, oh. Komando mo dyan. Slow. Slow mo. No, kapal. Ay mo slow, gago. Gago, nagbitaw na ako eh. Slow yung Laxus. Tangay na mo, Lawrence. One. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Patay ka. Miss. Nag-miss yung isa, sayang. Patong saan yung tatlo. Okay, patayin nyo muna yan. At labas ka muna tayo. Papatay muna natin yung Mirador. Patay nyo muna yan. Saan ka na? Dito tayo patay. Tara. Ready, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Kaliwan eh. Yung Laxus, ito yung Laxus pa kayo. Ito yung Laxus, oh. Slow ka lang. Patay mo na. Hindi nagpupats yan. Ito pa, isalbay pa, oh. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Combo na natin. Bilangan mo na dyan parang sabay-sabay ko na na. Eh, nag-i-skill nga kasi yung iba. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Sige. Ito kayo naman sinasakal niya. Ready, chain. Up. Patay ako doon. Mainit sa mata yung pangalan, baby. No, tara, ready, slow. Up. Wala na ako magagawa. Ready, combo. Combo. Up. Tangina naman. Nakamadali pa siya, ano eh. Patay ako, pre. Huwag mo kasi Putang pititin, ina. iya. Tikman mo. Dala tayo. Kuman. Ito, nagaya ko. Tali ka doon, ano? Opo. Chain. Up. 1. Up. Yeah, isi ah. Saba, makarang dito ka. Makarang, chain up. Dito lang muna. Atras mo na, boy. Atras mo na, masyado. Ayun sa ano ba? Atras mo na, konti, boy. Marami na dyan. Pilgok ni Awel. Ito, chain. Up. Si Mama G. Ready, 1. Up. Sige niya na, wala kaya. Upper dyan. Combo. Up. Ready, slow up. I see, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Atras ba kaya? May reapers ah. Lawan mo. Atras konti. Backroll lang. Wait lang, pakuldan tayo. Light speed. Tara, ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up.
Ready, combo. Up. Ang ina mo, 120 to 0. God.